Pada saat batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernafasan, baik melalui udara maupun cairan yang dapat menular pada orang lain. Penyakit yang disebarkan melalui batuk dan bersin antara lain influenza, tuberkulosis, SARS, dan lain sebagainya. Maka perlu untuk melindungi diri kita, keluarga, dan orang sekitar kita agar terhindar dari penyakit dengan mengetahui etika batuk dan bersin yang benar. Mari kita saksikan video berikut ini.